Hawihlan cem ah atu bantuk in biachimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Nan biaruahnak khi ka rak zoh lengmang. Le bantuk biaruahnak nan tuahmi nih thazaang an kan tlunter taktak. I atu hi minute 10 biatawi ka van chim ta la le cu hnu ahcun nan duhmi paoh tu van kan hal law. I hawihlan cem ah kum 2018 lio hin Min Aung Hlaing umtuning ka zoh lengmang tikah hi pa hi chuah ai tim lo. Cucun atu bantuk military coup ana ting kan timi hi a tuah ko lai ti khi ruahnak khi ka rak nei. Cucaah cun cheukhat business lei rianṭuan pawl nih long term investment deuh in thil kan tuah la ti i ruahnak kal zong ah hin 21 hnu i Min Aung Hlaing chuah le chuah lo hngak ta hngak ta u cu lo cun atu bantukin thil um la ti ka zum lo ti khi keimah i ka khuaruahnak kha ka rak chim tawn mi hna si. Le cuka zawn thok cun Min Aung Hlaing nih hin aana ting selaw zei bantuk dah thil a si kho i zei bantuk dah kan i timhtuah awk a si ti khi khatalei kam ahcun timhlamhnak hi ka lungchung ten rak um. I tukum January ni 29 le bang ah khan cun Halkha ka va kal lio ngelcel si le mino he zong kan i tong lak kha zeitin hla si hnga election lio ka buai lio tuk ka si ko an ti tikah Min Aung Hlaing a chuah lo a si ana a ting lo sin Min Aung Hlaing an chuah lai ralkap nih cucaah cun kha i ready u cucu si ko culawng cu bia kan cah duh hna ti kha ka rak ti hna le kan thei bantukin February ni kha zing ah cun um, ana cu ting taktak kha khawh le cangka in khuaruahnak kan neimi cu atu bantuk hi a duh tik paoh i ana a ting peng dingmi he hin atu kan i tinhmi taktak federal kan ti mah te nawlngeihnak kan ti democracy kan ti hi pawl vialte hi zeitindah hi hna he hin cun kan tlamtling khawh ṭung lai lo. Cucaah cun a thar in khua kan ruah hau ti kha kan lung hong chuak. Cucun mipi lei nih zeitindah hihi respond an tuah ve lai ti kha bia kan van ngaih i a hmasa ah khan cun mipi pawl nih khan nan theih bantukin khi Win Myint te Aung San Suu Kyi te pawl an tlaihmi hna chuah ding hei ti le election result ṭha tein pom ding ti le parliament auh ding hei ti pawl lawng an au tikah kan dai kan zoh sawh hna. Asinain tlawmpal ah ralkap lei nih khat bantuk i mipi tlangau pawl an van respond ning hna kan zoh an van kha pawl kha khi a tlabulbal tuk tikah a hran tuk tikah mipi nih hi ralkap kuttang ralkap uknak ah hin cun hmailei kan timi kan future ti lo cucaah cun hi ralkap uknak hi a hram in kan bongh lai. Hi union chung hrim ah ralkap uknak timi military dictatorship hi um ti hlah seh. Cu ruangah cun hi hi a hram in kan bongh lai an ti tikah hin a si cun hi hna pawl he hin rian ṭuan ṭi khawh kan si ṭung lai timi ruahnak hi hong chuak le cucu cun atu hi um, kan ralkap lei ral lei kan khuaruahnak siseh kan strategy pawl khua kan ruahnak ah siseh law cuticun khua kan ruahmi kha a van i thleng thluahmah mi kha si. Le kha tikah mino kan van timi tikah hin kan anmah ram pumpi lawng kha ram pumpi kha phundang cucun kanmah kan Chin miphun chung i mino pawl zong kha a bikin kan van zoh hna tikah an lungthin an dirhmun an khuaruah ning ah biatak tein CNF i kan rak tuaktanmi kha biatak tein khi nunnak pek in cawlcangh an van timh hna tikah nihin ni ah hin kanmah kutchuak CDF kan timi kanmah bak nih train kan tuahmi hna hi 3500 in thong le karlak khi an si cang. Cucun atu zong cu khatlei khatlei ah khi anmah tein an i pek khawh ding caah khin kan va tuah thluahmah hna. Le cucaah cun khua kan ruahmi cu khi atu bantuk caan lio khatalei kam ah ralkap uknak a hram in kan bawmh la kan ti cuahmah lio khatalei kam ah teh. kan miphun ah zei la herh zeitin hla kan kan cawl ve la timi kan van tuak tikah khi hawihlan cem ahcun national security kan ti le miphun humhimnak miphun humhimnak kan van ti tikah hin khi kan van zoh awk dingmi cu uh, kan ramri humhim te hna khi rak si. Kha tikah atu hi caan ṭhat lio cem hei si hi ralkap thazaang sernak zong caan ṭhat lio miphun sersiamnak zong hin caan ṭhat lio te hei si hi kan ti tikah kanmah Chin state atu chung lawng kan si loin Chin state a leng tiang kha khua kha kan va ruat. Cucaah cun nihin ni ah hin uh, Kale Kabo Valley ah siseh Kankaw Valley ah siseh CDF pawl zong nih biatak tein kan van um, uh, karhter cang. Le cucaah cun atu hna ahcun Tamu in Tamu peng ti ko sala khi khin Thilin tiang ah hin CDF battalion panga kan tuah lai tiah anmah CDF lila nih an van kan ti le vei in Tamu in Kantaya karlak khi battalion pakhat si si Kalaymyo le apawng hrawng hna battalion pakhat si si Thuma in Hantawati karlak khi battalion pakhat si si Hantawati in Kangkaw hrawnghrang battalion pakhat si si Kangkaw Thiling karlak khi battalion pakhat si si ti si le tutan zong ah hin anmah battalion pakhat in minung pakul cio um, basic military training kai ding ah hin kan van sawm hna. Anmah nih an kan propose caah okay kan ti hna COVID karlak si ko zong ah. Lakha pawl zong kha nihin ni hin kanmah kan Chin state atu Chin state kan ti pin ah hin kanmah kan territorial integrity ca khin biatak tein khati khan kan van tuahmi hna kha hung si. Le cu ca cun khat le kam ah ral kong kan zoh ṭhan tikah kan ral pawl hi Min Aung Hlaing hi a pumpak hi ṭha tein study ka rak tuahmi um. Zei ruang ah hlah hi Min Aung Hlaing hi army chief tiang phanh khawh ve ka ti hna tikah hawinak ai danmi cu pakhat te lawng um an ti. Cucu zei hla si an ti si cun khi a reng a kai hlan ah khin khi reng ka phanh tikah zei hla ka tuah lai timi hi ṭha tein pen ai tuah. Kan hei chim duhmi cu bana bia captain a ṭuan lio ah hin major ka si tikah zei hla ka tuah lai timi khi ai tuah che ver te si. Le tutan ah hin ai tinhmi khi zei hla si rak ti si cun president ṭuan lawng kha rak i timhmi si. Ana ka ting la le army chief ka si la le ana ka ting te la timi hi plan ah rak nei lo. Cucu fiang tein anmah chungmi ning ka chimmi si caah atu tan i ana a van ting ah hin atu bantuk khi khi Kawl holh cun phayu phe kanmah Lai holh cun zong par thlei in an van thleinak si lai atu lio pin caan ṭha hi kanmah ram ah hin kan miphun caan caan ṭha ti lo kan miphun kan sersiamnak siseh cun kan ramri kan sersiamnak ah siseh cun kan politic kan sersiamnak ah siseh atu caan ṭha pin hlei hin caan kan nei ti lo. Cucu ruangah cun minung thazaang siseh hriamnam thazaang siseh phaisa thazaang siseh biatak tein cawlcang in kan van tuah cuahmah nak si. Le atu ah Vaurawng zun zunthil nih nan van i timhmi vanral khamnak kong he pehtlai hin tlawmpal te van chim ka duhmi cu si. Ke ralkap hi cu kan ti lengmang mi hna cu ke ralkap cu kan ṭih bak hna lo. Atu kho ding zong um Vanral tu vialte hi biatak tein vanral in hon ahhin cun ah zeitin hla kan um lai ti kha khua kan rak ruat le khat le kam ah nanmah tu nih hika hin vanral khamnak dingah khua nan kan tuak than piak le kan i lawm taktak. Le vanral kan ti tikah hin phun hnih in tuak hna selaw ka duh. Phun khat cu a zuang cuahmah mi kahnak kha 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 kan herh bakmi pakhat. Pahnihnak ahcun ai dinhnak hmun ah va kah khawhnak zong kan herh. Cucu cu khat lei kam kan chim si ahcun hriamnam ngan deuh, a langhlat deuh vak in mengthum hrawng, mengli hrawng i hei kah khawhnak cu pawl hriamnam ngan zong cu atu kan herh. Atu kan neihmi nih hin zeimaw cin cu hei kah khawh ko. Asinain hi nak tam deuh kan herh rih. I kanmah pawng nai ah hin ralkap nih anmah ralkap vanlawng dinhnak an neihmi cu Humalin le Makuai khi an si. Le atu ah hin khi kan va banh khawh ko khakha hmun pawl kha zero te cun khaka hmun pawl i ummi minung tiang khan hika han train hong kai mi tampi an um cang. Khana pawl le tuanti tiang zong khan kan ti khawh mi si caah a tawinak van chim ahcun a zuang cuahmah mi kahthlaknak kan herh. Pahnihnak cun ai dinmi vanlawng dinhnak ah a ummi va kahnak kan herh. Cu khawh cun a bikin tutan zongah vai van nawl kan duhmi hna cu kan ramri humhimnak ca kan timi atu i Kale Valley, Kankaw Valley i biatak tein cawlcanghter kan van timhmi hna CDF pawl he hriamnam bunhpiak kan herh hna. Cu zong cu zaanghlei cawi van i chap law kan duh ko. I a tawinak kan chim si ahcun pakhatnak ahcun atu lio i Kawl ralkap pawl hi awlokchong vansang au in an um lio caan ah an um lio caan si kanmah miphun sersiamnak caah caan ṭha taktak si timi. Pahnihnak ahcun atu bantuk hi van ral khamnak kan ti tikah hin a ral a zuang cuahmah mi kah thlaknak siseh ai dinhnak hmun ah va kahnak siseh cutiang khin kan ruah piak ko law. Cun pathumnak ahcun atu nai kan van chimmi kan ramri humhimnak ca ding caah cu hlan ah cun kanmah Chin State chung lawng kan rak timi kha rak si le atu cu Chin State a leng tiang in ralkap kan ser cang caah cu hna pawl tiang khin kan kau lai caah khan thazaang van chuah deuh law a dongh ronnak cun tutan hi kan raltuk hnu tung siseh tutan ah hin khi a dihlak an hram in bong dih hna selaw tutan pin hin cun ral tuk si ti loin ram siam si cang seh kan ram fel cang seh kan ram ṭha cang seh ram siamnak lei tu kal cang sih miphun siamnak taktak ah kal cang sih ti kha van chim buin ka bia ka donghter la le keimah nih ka chim duhmi cu vial siseh nanmah nih theih nan duhmi tu khan herh ning in ka van in leh te hna lai. Kai lawm. Kan i lawm tuk, Pu Sui. I atu hi mi tampi nih nan kan zoh i hi tuzaan hi biapi taktak a herh taktakmi thil tampi kan i ruah lai, kan i chim kan i rel lai i lungsau tein mipi nih rak kan hngak peng u. Hi vaurawng phei kha leih le share le follow kha rak kan philh piak hrimhrim hlah u. Zeicah tiah cun atu bantukin kan dothlennak a fel tiangin dothlennak kan tei tiangin kan ṭhawnnak ding caah hika hmunhma hi thazaang laknak caah kan timhtuahmi a si caah vaurawng phei hi aho cio paoh nih rak zohkhenh cio u law rak daw cio u ti kha mipi leikap kha nawl ka van in duh ta hna. I si ka hin biahal ding hi a tam tuk lai i cun amah Pu Sui zong kha saupi kha van chimter hmasa ding asinain line tete kha anih kha duh ning in a ṭhat lo caah khan van i dinhter pah lengmang zong kha a hauh pah ve caah khan siseh law ka lei hin ka hawile tete zong kha biahal ding tete zong kha rak i ruat cio law keimah nih pakhatnak ah van hal ta ka duhmi cu Pu Sui atu lio ralkap thazaang hi CDF thazaang zong siseh CNF CNA thazaang zong siseh hi thazaang hi atu lio dirhmun in hi Kawl ralhrang dohnak caah hin ralkap thazaang hi kan i zapah ko maw zapah lo timi zeitluk hrawng dah ralkap thazaang hi kan dirh lai kan neih lai timi hi nan palen chungah um nan palen chung ummi kha na kan chim kho hnga maw ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah cu ralkap thazaang cu minung cu zat hrawnghrang timi palen nan neihmi chungah hriamnam a hme deuhmi AK-47 hi zun zeizat hrawnghrang dah zal u sih law cuticun kan ralkap hna hi chia hna u sih ti bantuk plan tete nan neihmi chung khan mipi nih kan theih khawh dingmi a si ahcun cucu keimah nih ka van in hal ta duhmi te si pakhatnak ah cu van kan let ta law. A pakhatnak ah hi atu lio ralhrang pawl dohnak ding le kan ram atu nai bantuk i khi van sersiamnak ding tiang khin van i ti selaw kan nih kan duh ning ahcun 2022 ah hin cun CNA bak lawng hi thongthum tiang khi um ko seh ti khi kan duh pakhatnak ah. Pahnihnak ah atu bantuk i CDF siseh cucun village ke security force kan hei ti hna le khat le kam cun ke pitusit kan ti la maw cezua pitusit pawl ke khi hna he phone khin thonghra hrawng tal cu i nei si ti khi kan khuaruah ning cu si. Le atu i atu tiang i train tha te kan tuah cangmi ah hin a percent lawng ka chim lai. 40% hi cu atu hi vai a pahnih fonh cun e kan tu duhmi 40% 35 to 40% hi cu minung thazaang cun kan tlin cang. Ah, more than that. Okay. Si. E amah velte tu cu atu hi Covid hong si. Cucun Covid zong cu kan ṭih pah cio hna, kan vei pah cio hna le cucaah cun khi training hmanh kan duh in kan i pe ngam hna lo. Le atu kum chungah hin kanmah CNA zong hi atu 40% hi cu kan i ṭi kho lai. Cun vai pawl hi CDF le Village Force ti pawl hi cu 70% hi vai kam ko. Ke vai nih Pathian nih thlawng kan chuah sala caan nih an kan pek khawh. Ve atu pulrai hi tlangrai pi hi tlawmpal kan van ti khawh hin cun minung thazaang lei cun cucu kan tuah khawh lai tiah khin ve confident kan ei bak. Kan minung pawl umtu le kan mipi pawl umtu ning ah. Cun a pahnihnak ah cun arms kong ah hin he pehtlai hin khi kan chambau ngaingai ko rih. I a bikin CDF pawl hna cu khi zei kan ti la zei khi automatic vai rifle assault pawl kan ti la cu te. Khi pawl ngaingai hna cu vai kan ti vai khi CDF ah hin phun he um cu phun khat hi cu khuachung bak am kho ti lo i ramtang i ummi a cheukhat cu ṭha tein training kai ko nain inn ah um kho ko rih mi khua um kho ko rih mi ti khin um le cucaah cun ramtang an umnak hi cu an i kilven lo cu nga lo kan ti le hi pawl zong hi khi tlawm tete tlawm tete khin a vai hriamnam tete hi zung khat hnih tal nei lo si kho lo ti khin kan pek ve hna. Kan pek ve hna. Le cucun a vai couple bantuk an si caah hin an ngai ko. Le cucun ral kan i kah zong ah hin kan van kan van i kah taktak la kan van ti ah hin zei kan ti la khi hmun khat ah kan si hna le khi vai kan i cawh ko hna cu. Vai hin thalpak thalphir vai automatic len na ci deuh hei ti bantuk khin cuti cun kan kal hna le thil pakhat khat a chuah i i tong su lo van ti hin training ka he kai lo he an hong chuak ko khi zathum zali hna kan chuak. Khati pawl kan hong um le cuca cun arms le ammunition kong ah hin cun kan herhmi i CDF he kanmah he fonh cun 10% kan tling rih lo. 10% kan tling rih lo. Le cu ti khan kan um le asinain kan dihlak in automatic kan i tlaih dih lai tinak kha si lo le vei zong thalpak thalpi he van ti van vei van fon ah hin cun say 20 25% hrawng cu um, kan nei kan ti lai kan nei kan ti lai le biatak tein uh, kan hawl kan zalh cuahmah kan kawl cuahmah le a tum le tlang in kan kawlnak um pakhat pahnih kan kawlnak um le cuti te cun uh, atu hi kan kal cuahmah lo sile a tawinak cun minung cun for vai ki kan i tinhmi 40% 22 hi si kan timi hi 40 to 50% cu kan tlin cang. Am cun 10% hrawng lawng hi kan nei rih. Uh, Dr. Boy, nang na van hal lai maw? Putling. Uh, si um, Dr. Boy nang van hal ta. Uh, si um, ta khoi van uh, si uh, van hal tinak khan uh, hika Vaurong group lei hin thawng van thanh a hau mi ten um tawn i. Uh. Comment kongkau ah Vaurong group hi tangka tampi nunnak tampi a thapmi hna lungfahnak uh, base in a dirmi uh, kan si i comment hi ralring tein nan tial hau i comment nan tial tikah idea ruahnak i cheuh bantuk kha ṭha tein cohlan piak an si. Cu ho paoh kha mitling lo kan si cio, mi chambau kan si cio. Asinain zeirelo pung bantuk in nehsawh thlanglam bantuk in nan ṭialmi kha cu no excuse a si ko. Ngaihthiam khawh a si lo. Rak thei u, ngaihthiam khawh nan si lo. Kan in ngaithiam bak hna lo ti ka rak thei u. Dalan, dalan min kan nan i put ah khan cun a tuan na tlai lawng na si ko lai. Cucaah tikah uh, Hornet Group timi khuaingal bu internet cyber security le expert pawl zong kan kan i chiah hna. Cu hna nih cun an kan bawmh, an kan bawmh i ID tu Facebook ID tu in lung zeiti hmanh nan cawlcang kho lai lo. Kan in theih dih hna. I action kan lak duh le lak duh lo lawnglawng kha a si. Cucun comment tial kha ralring u. Cucun nunnak thap, nunnak he i dilmi lawngte si. Nunnak thap he cawlcanghnak lawngte si cang caah hin atu bantuk caan ah hin duhsalam in comment nan tial sual a si ahcun khakha ṭih a nung ngaingaimi si ti kha ralring kan in pek hna i kan in pek lengmang mi hna kha si. Cu van chim ka van duh. Cucun hi hi Vaurawng dothlennak ah hin a phunphun in meithal zunthil kan timi hi kan lungfahnak kha thilri a canter si ti kha si. Meithal pakhatnak atu hi vanral vennak kan ti kan au cuahmah. Cucun atu hi CDF pawl nih an herh cemmi hi miakpi kan ti lai cu ka bantuk zong kha a van si i atu a ra laimi August thla ni 21 ah hin Indianapolis ah kan miṭhawng pawl paih ṭhawng pawl kha hna nih khan an thazaang hmangin hi dothlennak ah hin biatak tein kan cawlcang ve lai ti kha timhlamnak neih a si i cucu hi Vaurong group le ka bantuk paih lei tawlreltu a simi Indiana lei Chinland paih club kan ti lai maw Pu Am Lai tein an hruaimi hna kha i i fonh in i paihbuan Vaurong paihbuan kan ti lai cu mah kha zong kha August thla ni 21 ah khin a um ding si. Hi zan khi Pakio ai thongh zan zong khi si. Asinain ai pial kan ko lai Pakio cu a tlai deuh. Pakio ai thongh hlan deuh bak ah khan hi paih lei zang zang cuainak kha mah kha a um ti lai mah kha a dih manh te ko lai. Cucaah cun khi zan khi cu biatak tein rak i ngaih hna usih law thazaang chuah zong ka rak zuam cio te hna usih. Khi ti kan ti tikah khi zoh nuam sawsawh si lo khan kan CDF hna thazaang kan pek hna kan dirkamh hna tinak tu kha a si i mah kha khan fundraising tete kha t-shirt ti bantuk zuarnak zong kha um lai. Cun a phunphun in pay pay per view timi zong kha um i hi ah hin piakhat hmanh hi aho pumpak cungah miakmai a kal lai lo. A dihlak tein 100% in CDF pawl thazaang peknak khan ka kha a kal dih lai ti kha rak thei hna usih law cun zei kan tuahmi paohpaoh kha lungawi tein cawk herh sila caw hna usih. Cucun kanmah le kan zawn cio khan kha rak i timlam ti hna usih, zoh zong rak i tim hna usih. Kan paṭhawng pawl kha biatak tein a herh ning paoh in aho he paoh kan i pai lai in ti mu, ho he paoh kan i pai ko lai khi zan ah khin cun i kan thazaang hi a sawh si hlah seh, miphun ca ram ca a herh a si ahcun aho he paoh kan i pai ko lai ti kha an bia kei ka theih tawk cu a si i ka kha vaurong paih buan a um lai timi zong kha van chim ka van duh. Cucun nihin chun kha kan theih cio bantukin NUG support nak hnga dingah, NUG mipi nih kan dirpi ko timi langhternak hnga dingah hika Save Myanmar March timi kha tuah a si. Keimah pumpak zong kha ka kal in live zong ka rak thlahmi kha a hmumi nan um lai. Minung thong hra leng rel cawk lo kan si ko. Hi hika state kip, US state kip in a phuphu in an rak ra cio, biachimnak zong an nei cio. NUG lei in hruaitu zong an ra, biaknak lei in ABC USA American Baptist Churches in hruaitu hna zong kha an rak ra i thlacamnak le biachimnak zong an nei hna. Cuticun mipi thazaang kha biatak tein langhter a si i thonghra leng nih khan hika White House ah khan biachimnak neih hnu ah White House in Capitol Building tiang Congress hluatdraw kan ti lai cu mah khi tiang kha voidang i lam khi pah kal awk zong ṭha tawn lomi a jiam tuk tawnmi kha an rak kianh, an kan kianh dih, an kan kianh dih i long huar in cucu minung lawng, Kawlram minung lawng te kan kal tikah cheukhat le bang nih cun kan ram ai thleng rua, president thimnak thim tharmi president an um lawng ah kha bantuk kha a si tawnmi kha a si i an khuaruahhar. Zei ko dah kan ram an a cang, president hlam ai thleng ti tiang khin a ruatmi kha an um, ar ko in kan zoh i asinain kha kha cu bantuk lei si loin mipi nih biatak tein NUG cozah kan dirkamh ko ti langhternak kha tu kha a rak si i cucu palik nih kan he he tete lamkip khan rak ven a si i kan nih Kawlram ah cun hi bantuk tuahmi kha kan cozah kan palik hna nih khan he an kan thah i zohchia le khen thu khan an kan tuah i asinain ramdang ai sai nem lomi nih khan khatluk khan lam an kan sial piak i an kan on i an kan ven i tlamtling tein kha bantuk i kan cozah ai thlen khawhnak hnga ding ah khan a herhmi vialte ṭuanvo kan lak khawhnak hnga ding ah khan an kan bawmh i Joe Biden, President Bu Joe Biden zong nih khan White House chung khan a rak kan zoh ko e, kan bia a rak kan ngaih ko e ti zong kha an chimmi ka theih i cucu VOA he, BBC he, RFA he record ṭha ti zong an tuah i nin chuan i ka mipi nih hi cozah kan dirpi ko timi thazaang, mipi thazaang langhternak kha hlawh a tling ngaingai kan ka hmuh i cozah lei kap nih, America cozah lei kap zeitin respond a tuah lai tu cu ka thei ve lo. Asinain hika mipi lei kap in kan tuah hnga ding mi cu kan tuah ko, lungtling tein lunghmui tein kan tuah ko ti zong kha van chim, van phuan chih zong kha ka van duh i hihi kan miphun dothlennak ah herh ngaingai mi zong a si. I khate kha caan karlak ah ka van tenh ta duhmi kha a si i i hika tuzan i kan kan khual kan ti lai cu kan hi kan sawmmi Dr. Sui Khar cu atu ah a van chimmi kha si. Ani hi hi bantuk le ruahnak hawi hlei in Pathian nih talent a peknak hi idea lei ruahnak hei hmuh chung khawhnak tete a neihmi ti hna kha kan a van chimmi kha si, kan theih cio lai le khakha a van si. Van hal ti tikah van hal ka van duhmi cu zeitluk in dah hi amit nih a thah timi kha kan tei hrimhrim ko lai timi hi zeitluk dah amah lei kap in promise a kan pek khawh i zeiti dah un dah van cawlcang u sila hi dothlennak hi teinak taktak hi kan nong khong ha don khan tu cem zeidah a si timi hi a van kan chim kho hnga maw? Tei khawhnak ah thazaang a si bik ding zeidah a si, don khan tu bik zeidah a si timi hi amah lei kap a hmuh ning in a van kan chim kho hnga maw ti te kha ka biahalnak van siseh, tampi kai lawm. Ka van let colh la maw? Let colh, let colh aw. Ah, okay. Asiahcun dawnkhantu chim hlan ah khan zei ruang hlah kan te hrum lai timi ka zumhnak kha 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 a biapi ngai rua tiah ka ruah. E atu lio Kawl pawl, Kawl miphun pawl an history zoh ko law Kawl miphun ngaingai nih meithal tlaih in cozah kan do timi hi kanmah kan chan chungah um bal lo. Unu Ne Win nih ana a tingka lio khan unu te kha chikkhat cu an hong tho. US nih an rak bawmh hna. Asinain kha lio ah khan Kawl mipi nih hin ralkap uknak hi ve a kha maw a thlum maw a zei maw tiin rak thei lo le mipi nih an rak dirhpi hna lo. Cucun ideology war kan rak ti le communist pawl an rak tho. Le kha communist pawl kha khi communist kha an rak uar lo ngai khi zeikan ti la an rak ve hna ruangah ramri ah an va ben khawh hna. Le kha ruangah khan tutan cu si ti lo in 80 le kum riat lio zongah hong sela khi Kawl miphun pawl he ABSW lawng nih thaw an hruaitu taktak ke thawh i vai ral kan do la ti um bal lo. Le tutan ahcun si loin mipi nih kan thimmi hna chung bak i an hruaitu hna taktak pawl nih CRPH ti khan van tuah, NUG ti khan van tuah le cu nih cun ralkap bak conventional army kan ti ko lai. Ralkap taktak bak kan tuah lai le cucaah cun hi ralhrang kan doh hna lai an ti tikah hin hi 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 khi uh, van chim ka duhmi cu thil me thil hme te khi si lo i ralkap pawl kawl ralkap pawl an khuaruahnak hrimhrim ah hin kanmah tlangcung hriamtlai bu pawl nih hin khi zeitik hmanh ah an capital a simi an myodaw a simi an cozah khi khi threat kan ti la maw kan chingcho kho hna lo an ṭhutdan khi kan va hngir piak kho hna lo le cucaah cun kan buainak cu kanmah ramchung te lawng kan buai le cuticun anmah an central pi taktak an hmunpi taktak i khi an cozah mechanism pi khi kan va hnin kho bal lo. For example ah pek ka duhmi cu bana bia wa khi zoh ko khi anmah wa state chung te ah khin independent country independent state bantuk in um ko nain atu in Naypyidaw i cozah khi a hnin lo. Cucaah cun khiti khin um ve ko le vei tein tluangtlam te khin Naypyidaw khi cozah le khi an kal kho ve ko. Asinain tutan cu atu i kan i tinhmi NUG kan i an vei van i tinhmi pawl van vei pawl kan zoh tikah cun atu vei hrim khi Naypyidaw i a ṭhu cuahmah mi amah le mah cozah ai ti ve mi khi ralkap khi an hram an hram tiang bok ning kan cheih hna lai timi khong si tikah direct in a cozah mechanism pi a cozah ṭhutnak pi khi an va hninh tikah hin cu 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 target taktak ding cu khi khi a rak si. Hi 2006 7 8 hrawng hrang ah EAO chung zong ah hin ka rak chim lengmang. Kanmah tlangcung hriamtlai bu zong ah Naypyidaw target kan tuah dingmi strategy um lo an cun si kho lo ka rak ti lengmang mi ka si le. Cucaah cun atu cu kan strategy hrim ah kan target pi hrim khi vai khi a si tikah Naypyidaw va hninh khi si tikah Naypyidaw va ṭhuat si tikah khi kan tei hrim lai ti kan van tinak khi si pakhatnak ah. Pahnihnak ah tei khawhnak ding ah hin zeini hlam van kan donh cem van ti a si si ahcun atu bantukin kha ram le miphun ca hin kan lungthawh hi a rak har ngaingai. A cheukhat minung lo hna cun ka timi cu Chinmi nih Chin miphun nih hin kan lungfah hi a din tuk rih. Miphun dang kan lo rih hna lo. Kawl nih an kan uk. Kawl nih duh paoh in kan tuah. Kawl van timi hmanh cun an van i hlum hoi rih le ralkap nih duh paoh in kan tuah timi hin kan lungfah mi hi a niam tuk rih ti khi an rak ti tawn. Asinain tutan ahcun kan lungfah mi hi a hmin cang. A hmin cang tikah minung thazaang cu atu nai ka van chimmi kan i tinhmi Chin miphun chungin ral do dingmi 33 kanmah CNA taktak i ahhin 3000 CDF Village Security Force kan timi in fonh in 10,000 13,000 kan chok ve lai kan timi hi atu hmanh ahhin a milu in hitin van rel taktak ahhin cun 60 hmanh kan phan. Asinain khattelei kam ah khi kan herhmi hriamnam cu 10% hrawng hrang lawng hi fill up kan i tuah kho rih. Le cu caah cun atu lio cemmi kan herh cemmi cu dawnkhantu i kan neih cemmi cu kan herhmi hriamnam cu hriamnam a chuah khawhnak ding ca kan herhmi phaisa hi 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 a um phot a si si cun ralṭhatnak cu ralṭhatnak nih hrin thluahmah le hriamnam cu hriamnam nih a hrin thluahmah lai le a zakhat kha kan ti lo. Za 20 maw 30 maw 40 maw kan i ti khawh kan cun a dang a tangmi kha cu kha rila nih khan ral kut sin ah kan va lak khawh ko hnga. Cucaah cun thil pakhat cu a hram kan thawknak dingah sipuai pakhat zong kan tuah dingah a hram kan van thawknak ding kan neih lo sai thawk kho bak lo. Le cu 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 nihin ni hin kan herhmi si ko. Mipi lungthin ka zoh. Cu hlan ahcun vai khi Kawl miphun zong ka zoh hna le khi ralkap khi anmah an camp in an chuah tikah khin an hei chuak la hohmanh i zen rel lo. Atu cu an camp in pe khat an chuah ahhin an information vialte kan theih dih. Man le in motor cuzat in ralkap an hung chuak ti khi Camp Victoria hin minute 5 chungah hung phan dih. Cu kam phan cang. Cu kam phan cang. Mungzua hlei kan van lonh cang. Cu kam phan ah eh an nih bom an puan hnawh cang hna. Kan theih viar. Le cucaah cun atu lio ce kan herh cemmi cu hi tluk kan thathawhmi i nunnak thapi rian kan ṭuan la an ti lio ah khan kha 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 a hram van bunh piak a hram van ser piak nak hermi thilri pawl zat piak kha a si ko rua tiah ka ruah. Kai lawm. Ngaih nuam tuk. Tha tuk. Kan ka kan lawm taktak i atu van chimmi kha point nei tuk mi si i hika hin mipi comment an van tialmi biahalnak hi a lan lengmang le kan tawn kan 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 hmu kho ti lo le Pu Sui nih hin van kan leh khawh lai ti ka ka van ruah pah mi cu Arakan pawl a AA dirhmun hi federal ruam aa van tlai ngai i hi bantuk hna hi kanmah Chinmi hna hi kan a si kho ding hna kan si ve maw? Ti hi leh awk a ṭha hnga maw? Cute cu comment an ṭialmi kha a lan colh lengmang tikah ka hmu tawn lo le kha na van kan kho ta hnga cute cu. Ah, a ṭha. Atu zong kan i tinh cuahmah mi cu um, nihin ni hin vai cozah um ti lo. Ralhrang lawng si. Cun anmah le anmah cozah ai timi ralhrang pawl zong nai cu cozah taktak cun ingsong a sui ah caretaker government ti phun an ti nain um, khuate lei taktak ah hin Ocho Yandia administration mechanism hi an bunh kho bak lo. Le cu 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 kanmah nih biatak tein kanmah tu lei nih van lak i biatak tein tuah kan i tim. Le cu tuah khawhnak ding ah cun atu um, kanmah Chin State chung in thim hna MP hna seh cun political party political party kan ti tikah hin atu ralhrang do ding in kanmah he policy ai khatmi political party pawl cukho cun CDM a tuahmi pawl le CSO civil society pawl kha phukhat kanmah CNFT hin atu hi Chin Consultative Interim Chin National Consultative Council dirh in Chin State Government tiang khi Interim Chin State Government tiang khi tuah ding kan i tim. Cu i a rian ding cu atu bantuk hi AA te hna pawl i an van ti cuahmah mi khi van ti ding khi si le atu lio dirhmun ka zoh tikah khuate lei ah cun in thok hmasa hau le khuate lei ah cun one two three ah cu interim Chin state government kan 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 van ti khawh cun a nung colh lai. I khuapi hmanh ah hin a bia kan hnulei ke nan van theih cio ko lai Thantlang ah uh, palik bawi an ṭhuat tikah Thantlang hmanh khi uh, ke an sut tung simi GAD hmanh khi a cawl ti lo. Kha bantuk khan van ti ah hin khua chung ah an teh khuapi chung ah an teh kan bunh kho hnga maw ti ah hin bunh khawhnak hin a kan fak deuh vak kan van cawl ahcun kan bunh khawh colh fawn lai. I a harmi ah hin ka hmu lem lo. Amah velte kan capital simi Hakha tu ah hin cun kan van i nor deuh a hau rih lai. Cu lo dang khua ah hin cun kan bunh khawh lai. Cucu vai confident ka nei mi si ko. Atu khuate zong ah khuabawi um lo. CDF nih mino deuh nih an hruai hna le khua upa tu nih khan an kulh hna. Le cuticun atu hi khuate lei pawl vialte hi uknak lei, khuakhannak lei, zeizei dang pawl vialte zong hi anmah nih um, an tawlrel dih ko. Abanabia hei chim u sela Lungler hna ah khin Kawl ralkap an kemh cup ko nain zan tlang pawl vialte khi Covid kong ah seh zei kong ah seh sela zan tlang CDF nih an lak dih ko. Le Lungler ralkap Kawl ralkap pawl tu hmanh nih khin vai kan eidin a hon sual ahcun an ket kha an kan on piak nak ngan ti le khuami tu hna khi biam van cah hna ti bantuk phun khin atu kan dirhmun cu si. Le cucaah cun cucaah cun khi a harmi khi si lo. Khuate lei ah hin vai nih cozah nih an neimi khuabawi hi vai Falam, Thantlang, Halkha keimah ka banh tawk. Matupi hi rawhrang an nei ti lo. Kanmah nih atu CNF le CDF CNA le CDF kan ti ma CDF le CNF kha hna nih khan okay, kan hruaimi hna pawl nih khan an kalpi cuahmah ko tu hi. Khuakhan lairelnak mah le khua cio mah le tlang cio khuakhan lairelnak zawtnak in siseh ke social kan hei ti le health lei siseh education lei siseh kan kalpi cuahmah ko. Le cu ca cun kan hnulei Facebook zong nan van hmuhmi Vanzang hrawng Tlanglo hrawng zong ah atu ah vai private in school vai sianginn van tuah cu sianginn zong ah cun Chin National Flag bak an tar le cu ti cun kalpi thluahmah ko. Le kha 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 atu cu kanmah atu nai ka van chimmi interim Chin State Government a van chuah ah cun ke within one month chungah khuate lei ahcun kan nunter khawh lai. One month to 3 month ah khuapi tu hi tlawmpal cu ai kan pawngkam na hi cu ka ngamh ko. Halkha vialte tu hi cu vai anmah zong nih hin biatak tein ven cu ni tim. Si. Tha tuk. Mipi biahalnak pakhat ka van chap ta rih ko lai kan lanh sual lai caah khan. I atu hi te atu ah hin training hna hi nan i pe cuahmah peng ko ti hin kan theih si i training hi a dih ti um te lai maw? Zeitik ah khin dah atu i ram pumpi huap in ral kan tho taktak civil war taktak bantuk hi a chuak kho ding si maw? Asilo atu bantuk te i hmun kan kip i rak i doh mi tete dah kan i rinh ko lai. Hinak fak in ram pumpi huap in kan i ready cang. Ral kan tho cang ti hi a va si kho te ding si maw? Hi hi zeitindah a si ding ding si timi kha na van kan chim kho hnga maw ti si. Si. Um, kan hnulei CNN he interview zong ah khan conventional civil war a chuak kho la maw ti le within months a kum zong rau la lo a thla chungah ti khan ka rak leh hna. E nihin ni ah hin ke civil war kan timi ah hin ke Syria bantukin thlang le chak kan i kap hei ti maw khat le khat le kan i kap ti khi si lo in guerrilla warfare, urban guerrilla warfare timi in kan kal te lai. Ke hmun kip ah khua kip ah anmah le si khawh tawk cio in ra kan tho lai. Cucu Kawlram i a hung chuak dingmi atu Union of Burma chung a hung chuak dingmi war ke ka hmuh ning ahcun ke chaklei thlanglei i kah ti si loin a hmun kip ah hin phu hnih kan i kap lai. Cucu cu Kawl ralkap le Kawl ralkap a ṭanhtu hna population kan tuak si si ahcun 5% hrawng khat le kam si lai. A tangmi 90% hi khat le kap kan si lai i khua kip ah kan chuak lai. Cucu cu Kachin pawl siseh, atu CNF siseh, a dai kan timi Yakhain tiang zong chuak lai. Cun vai ah Karenni kan hei ti le Kaya ti nan theih deuh lai. KNU kan ti hna le KNU khi vai he Karen he Pakhu he Rangoon he Mun he Taningtari he khin an vai tlai vir ve. Kan nih nitlak lei nih hin Sagaing he Magway um, Tain he Kachin lei nih anmah Kachin Sagaing Ṭhet Mandalay Siantu hi uh, anmah Sianram chung khin tlawmpal an buai deuh. La cucaah cun Civil War timi cun chuak lai nain Syria bantuk Civil War si lo khin atu Kawl ralkap pawl he an khepmi chuak kho lo ding khin hopo nih kan umnak cio in rak tongh hna ding. Cucut phun cun kan Civil War hi tukum chung si lo hmanh ah hmaikum ke ma thla hlan hrim ah hin cu bantuk phun kan um te hna lai. Cuti um khawhnak ding zong ah cun timlam cuahmah training pek cuahmah le kanmah zong cu atu kan timi Chin miphun chung hrim in ke raltu mi minung thong hlei thum tiang CDF he CNA he kan chuah khawh tiang he training cu kan i pe thluahmah ko rih lai. Cun training voi khat pek lawng za lo le a herh ahcun ke kawhlawh cun munman an ti le retreat zeizei hi ti pawl zong khi kan van nei peng hna lai. Le cuacun capacity building training hi capacity building in ruat u selaw capacity building cu never end. A herh ning in a tam in um lai, tlawm in um lai, tuah thluahmah si ko lai. Le atu zong nizan ti ne kan dih. Atu hi atu thaizing zarh silole zarh nolh han cun training pakhat kan thok ṭhan rih ko lai. Cun kanmah lawng hika lawng headquarter lawng kan tuahmi si lo. Hmundang hmundang zong khan rak tuah thluahmah si ko. Kan training instructor tu pawl kha hitihin kan kalter hna le cuticun tuah thluahmah si ko. Si. Kan i lawm, kan i lawm kha midang nih. Putling kha a ṭhu maw? Siahcun Siavan, nangmah nih na siaherhmi kan hal ve. Tampi um lo. Atu i a van chimmi, an halmi, a van kan lehmi chungah khan van chap, hal chap ka duhmi te. Atu ah Kawl hriamtlai cu hlan ah an um bal lo i atu cu Kawl hriamtlai pawl kha an van um cang i khakha lunglawmh awk taktak khi si i mah hi Kawl hriamtlai pawl hi nih hin Naypyidaw le hmunpi kha an van nam te lai ti khan hei ruah cio kha si i mah hna pawl hi teh an ready pah cang maw? Zeitik ah dah an nam te hnga? Makhate kha van chap ka duhmi si, ka van hal chap duhmi. A minung thazaang cun an tam taktak cang. Kanmah sin zongah, Kachin lei zongah, Shan lei zongah, Karenni lei zongah KNU sin zongah e atu hi NUG nih biatak tein hriam le nam a van zalh cuahmah an kut zong zeimaw cin phan E nan theih mi si ko lai nan theih tukmi a si ko i atu i chimnak ah khuapi chung i a cawlcangmi ral nih an hmanmi hna an kut an ke pawl a cik thluahmah mi pawl khi anmah pawl lawng te an rak si. Le khi hna pawl khi cu khi zei kan ti lai um, vai deuh urban special task force pawl khi an si le tlawmpal ah khin khi hna pawl khi heh tiah vai training kai cia pawl nih vai khi va tawi om thluahmah ding khin an kal cuahmah. Le cu ruangah cun nizan ti ni i caretaker government Ingsong Asuya zong i pine le taingkip i vai pawl Pu Sawng Ji Wan Ci an ti i palik pawl an khat mi nak kha khana pawl khamnak ding ca palik kha ṭuanvo an pek mi hna si. Asinain an kham kho hna lai lo. Hi palik rual nih khi khamnak ding khi um lo. Zeiruang ti cun anmah palik chung khan khi vai an lung an i rual lo. Anmah palik chung lila khan mi bawmtu an um rih. Hi kanmah uh, kanmah lei ṭangmi palik hi tam tak um rih. CDM kan tuah cang la an ti zong kan duh lo. Um ko rih. CDM nan tuah cun vai ngah la lo nan chung thilri kan thei kho la lo tiin kan timi hna palik hi palik sawsawh si lo bawi tiang khin tel. Kha pawl kha si le ka ruahnak ah cun atu ramdang lei ni dawr ning siseh khatlei khatlei seh an cawlcangh ning kan zoh tikah hriam le nam hi a factory lawlaw in an dirh te lai. Hi hna nih hin le hi atu i Min Aung Hlaing ralkap pawl hi khi an i timhlamh ning hi voi khi si. Ramdang he kan i tu la hei ti khin an i tim le en ka hram i tuknak ding hi stage in nei lo. Kan camp hram ah hin ral tuk chuak te la ti tikah ke hram ah ral tuk chuah cun miakpi hman khawh si lo cu. Vanlawng kahnak hman khawh si lo cu. Ke hram i chuakmi cu. Le cucaah cun hi hna pawl nih hin khi an tuah khawh hrim lai ti khin kei cu ka ruah. Siseh. Ah, Pu Thawng teh nangmah van chap le van hal duh ve mi? Eh kha siam ka lawm vei ah atu tuan deuh i Pu Sui a van chimmi Kale lei le Kankaw lei kha tahchunhnak ah zeimawzat tal khi bawmchan kho si usih law zeitluk in thla bawmhchanh ningcang a lamh ning pawl kha Van kan chim kho tuah selaw tam deuh in khakha kha ka van duh ko. Ka duh ning ahcun Kale kan kaw CDF ti khan sin hna le battalion panga cun si. Minung thazaang cu khi ruak um lo. Zatla kan herh. An chuak kho dih. Cucaah cun hiti keimah i pakhat i khua ka ruahnak ahcun a tlawm bik battalion pakhat ah hin um, automatic rifle 50 cio hrawng tal van bawm khun a si. Cucun 79 M79 kan ti la a fak tuk si lo. Khi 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 vaya zun hnih thum tal khi van te kho hna sala Cu cu kan ti khawh hna ahcun an herh zat khi anmah tein an cawl kho cang hnga le khi ral hriamnam khi an i rinh kho cang hnga tiah ka ruah. Battalion pakhat ah zun sawng nga cio le a zun kan ti tik pawn a kuan 300 nih khin zulh. Cun vai lennet ci khan bantuk ah kan ruahmi M79 hi battalion pakhat ah zun thum tal ni hna selaw. Cu ahcun khi valley a dihlak ning pi khin khe tamu chak khin hong le kangkawn thilin tiang pungtawng pungia le Chinpi ne karlak maw Laitlang le India karlak pawl vialte cu an control khawh lai. Cu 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 ka ruah ning cu si. Ai lawm tuk. Siam ma bel ka si ko la. Okay. Pusi keimah nih ka van hal duhmi ka van vei ve lai. Vei ah atu lio hrawng ralkap tete i kahnak tete CDF le ralkap i kahnak tete zoh tikah ralkap pawl hi tampipi thah khawhnak caan le hmunhma hi a tampi ko ti hi an chim lengmang i hi atu ah hin Chinram chung i ralkap a hong i chokvakmi pawl hi va thah dih tiang dirhmun va tuk hetchet tiah va na kanmah leikap nih va ṭaih ding ah khin va doh hetchet tiah va kah ding ah khin palen nan neih rih lo bia ma si maw? Zeitin dah si a ra kaimi tete khi an kir lengmang tikah khin kir lo zong in tuah khawh an si ko hnga lo maw cangin ti kha nan thazaang zoh in ka van in hal duh. Cun Lungler sakhan ti bantuk Chinram ah sakhan hme tete ralkap sakhan hme tete a ummi tete khi fimtawl pah a za cang ko lo maw ti kha kan hei ruah le cucu zei bantuk phun in palian nan neih biuha nan neih cu kan thei lo le chim awk a ṭha thlu lai lo nain zei te bantuk tiang vel tal khi kanmah i van theihfian awkah na kan chimh khawh ahcun ka duh ngai ma khakha. Mi tampi nih mah khakha ceihkhan tawnmi si tikah. A pakhatnak i ralkap an hong kai an kir timi hi a si lem lo. I atu i hiti ka hmuh ning ahcun Mindat lei tu khi Pakuku tiatit le vei i Yakhain ram Paletwa hrawng an chiahmi ṭapmah pawl khi an van kai le cuticun atu khi an kulh pah hna. Cucaah cun kanmah lei zong nih a si kho lo kan ti le Matupi lei hong kaimi kha cu vei an ṭa hmu tiang kha kan va phiuh law le kha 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 57 in hong kaimi khan 23 lawng an tang. Kha 23 kha a thli tein zeitin dek an i zuk phiak kho. Ka hal hna tikah ruah sur tuk vai minmei a zam tuk le kan i kawl kho lo. Khatlei kam ah drone zong cu kan hei nei lo cu va si. Khatlei kam ah vai minmei lak ahcun khi drone zong zai thlah kho lo. An thlah kho ve lo, kan thlah kho ve lo. Kha khan a kal. Cun atu Tedim, Tonzang, Halkha, Falam, Thantlang hi panga hrawnghrang ah hin ṭazin pakhat lawng hi hlohsiat ṭat in um le cucu vai biuha um, chocho pawl an sinah an minung taktak cu vai 120 hrawng an si le hi ah hin ka ruahnak ah 60 reng lo cu kan phomh cang rua hna ka ti. Le ing ah an van i phih ahhin ralkap si loin thongtla pawl le palik pawl kha thongtla pawl kha tlawmpal an ṭhen luklak hna le khakha le palik pawl kha an van phih hna. I cu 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 atu vai Falam in Hakha khin Thlantlang te hon tim le an ra kho lo. An ra kho lo i vai khan lungpi ah khan an i din le vanchiat kan ti hnga maw anmah lungpi minung khi ralkap pakhat an rak nei le an nohso kho le Falam an phan kho. Cucun Halkha tu hi CNF nih an kah lai ti khi an ruah rua ka ti. Biatak tein Halkha tu hi um, Kawlam pali, Sitcawng pali in an cawngh. A pakhatnak cu Zokhua hrawng hna khin Sitcawng pakhat khi a hlan ahcun Gangaw le Hakha karlak ah khan rak um nain Zuthla ni hra i tinam pawng i an cheih hna khan an hei no soh deuh vak le Zokhua lei ah khin um, 60 70 hrawng khi a chelchan um. Cucun atu Surkhua Sakta Surkhua in uh, khi Matupi lei khi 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 khin vai atu hi cu a hlat cu an kal kho ti lo le Sakta hrawnghrang le vai Cawbuk lei van ti khin pakhat an ṭhu sicawng pakhat. Cucun Thlantlang lei hi vai kha ṭekatu ah khan Hakha ṭekatu ah khan an um le Thlantlang chuak khi an van congh. Cucun Biuha kung nih khin vai hlosia sicawng pakhat a nei le atu Chuncung lei van kalnak Halkha thar Chohlan sungah khin kei in ṭhu nain mi epeng lei khi Biuha kung ummi nih khin nem va hleh pah tawn. Le cuticun Halkha khan cawk ning si. Le khi hna pawl khi kanmah ralkap le CDF nih tuaitam peng nge khi ti khin um peng tikah khin khi khi si le atu i Kalaymyo le Hongkai i Thlantlang Halkha ing ah kan van i chap la an timi nai i tlangzar hrawnghrang i kan i ṭhuatmi hna kha hna pawl kha kan ṭhuat hna lio zong ah hin khuakam hin siku a hong kho lo. Le cuticun a si le khi van lak awk taktak khi kan i harh ngai. Duhsah te cu kan i ei pah thluahmah. Le a bu bu ngai ngai khi ti van ti awk khi cu a um lo ka hmu. Chin State chung lawlaw se cun Paletwa lei cu kan hei tong kho lo mu. Cun a pahnihnak ah sakhan hme tete hi van ti kha si. Le atu lio hi um, atu nai kan chim ṭheumi cu ruang cun vanral kan ti lengmang mi le anmah Kawl ralkap i an ṭhenning sakhan ah hin A a sit, B a sit, C a sit hei ti khin ABC khin na ṭhen ve. A timi cu kha hlan kum 30 kum 40 hrawng hrang i sakhan rak tuah cangmi pawl B pawl hi cu vai kum 20 hrawng C pawl hi cu vai kum 10 hrawng D pawl hi cu uh, yazi tein an van tuah hei ti pawl bantuk pawl khi an si hna le A pawl kahnak ding ah hin cun A pawl sakhan van laknak ding hi si kanmah lei in atu nai bantuk vai ve van i vennak ding kha van i timh lam kha kan hau. Le atu hin khi Paletwa myone chim lo cun adang ship myone hin an sakhan in nam hna si lo ti hin kan nam khawh ko. Asinain anmah lei in reinforce zeitin hla kan kham hna lai timi ah khan kan thlacham rih. Vanral hung sal zeitin hla kan i ti lai timi khan kan thlacham deuh rih. Le kha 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 a caan kan hngak. Cu caah cun atu bantuk i PDF kan ti maw biatak te train kan van tuah ve hna i khi a kai ding an van kham hna hin cun hi hna pawl hi cu kai chim chung hna dek maw zarh hnih chung ah hin cun vai Paletwa chim lo adang shim nei hi cu kan tong kho ko hna hnga. Sisi. I ka van pe rih ta lai i vai ah atu ram chung raldohnak kan ti lengmang mi Pirun sit timi hi zeitik hrawnghrang ngaingai khin dah i ot taktak a si lai. Atu zong cu a ot pah kan ti ko nain ramchung raltuknak taktak khi caan sau a rau ti hnga maw tiah na zumh ning pakhat cu khawh in cun a pahnihnak ah atu ralkap acozah nih hin NLD acozah ti bantuk le veiphun hin Election hna van tuah ṭhan i ram hi daihnak ding phunphai in ana hna khi hei hluai ṭhan i hi bantuk phun hna khi a kal khomi a si ve maw? Hi bantuk te hi chimceih hi a um pah tikah hihi nangmah nih na hmuh ning in zei bantuk in dah thil a kal hnga? Ralkap hi ralhrang pawl hi a tei bak i tei i kan va tlaih dih hna tiang dirhmun khi maw an dirhmun hi tikhin an dir ko hnga si lo si le caan lak kar ah thlennak an nei kho hnga maw? Cu thlennak cu va tuah hna seh law mipi lei kap ah si le vei deuh in NLD lei kap hna ah uknak hi pe ṭhan hna seh law mipi lei nih te kan cohlang kho hna lai maw? Ramchung mipi nih an cohlang kho hna lai maw? Nan dothlennak a tuahmi bu nih teh nan cohlang kho hna lai maw ti bantuk kha van pehtonh in van kan chim kho ṭhan law. Si. Nai te zong cu ASEAN pawl nih cun an special envoy cu an van ti tikah dialogue he um taktak lai maw? Zeitindah si lai? Van ti si le kha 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 si hopo nih kan interest cio mi topic cu si le hika zawn zong ah lecture ka pek tawn zong ah hin atu kan buainak hi zeitindah a dih khomi si timi hi scenario pathum hrawng pali hrawng khin ka tuah piak tawn hna. E pakhat cu atu Min Aung Hlaing te nih tlang lakin hei kal sala zeiti phun hla si khawh timi khi ka chimh tawn hna. E Min Aung Hlaing te tlang lakin an kal cice ta cun kan electoral system hi an thlen lai le atu i phoihsi vai phunghrampi 2008 ning kan lai le 25 an man in si cang. Adang 25 hi PR an ti la le PR system in an kalpi lai i kan zoh tikah ralkap le USDP le a karlak ah voi pawl caan ṭha ai lak mi hna party pawl hen tuah in vawlei dongh hlan lo tiang ralkap pennak a hmuh khawhnak ding khi an tuah hnga. Cu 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 a hopo nih hmuhmi si tikah khan vai um, si khakha scenario pakhat cu si. Cun scenario pahnihnak cu ralkap nih kan celh ti lo van ti ah hin atu na chim bantuk NLD maw zei he maw hin dialogue an van tuah khawhmi khi si. Le hi dialogue an tuah hi a duh zong ka duh lo ngaimi ṭih zong ka ṭih ngaimi kawl kawl hna an kom ṭhan sual in hiti kan ti ahcun tlangcungmi he an luar tuk la cu hiti phun hna an ti sual i kiven ṭhek an i tuah hi khatali kam ahcun ka thinphang mi cu si. Asinain NLD nih hin atu 2008 bantuk i ralkap pawl nawl neihnak ding hi cu a zeiti hmanh in an pom kho ve lai lo le cucaah cun phunghram a thar in tuah in ralkap nih nawlneihnak neih khawh lo ding in an tuah ve ko lai timi cu zumhnak cu ka nei bak. Cun a pathumnak ah cun ralkap kha ṭhutdir tuahter sawh i um i a bik in Kawl miphun le tlangcung miphun biatak tein khi um, ralkap kha zeihmanh nawl neihnak a neih tik lo tikah cun khi uh, atu nai a hram kan bongh khawh rawh hnu khan cun tlangcung mi le Kawl miphun i ceih in uh, ramthar siam lolo in kal dingmi hi seniru pakhat ti khin ka ti le cu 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 kal ding cun vai khi um, atu hi cu kan kal cuahmah lio cu si. Le a palinak tu khi ca a si kho lo tuk mi si nain a si kho lo mi zong a si kho tawn le Taluk hi Kawlram chung i investment a tuahmi hi a lian tuk hringhran le Taluk hna nih hin intervention van tuah riangmang in vai an kan tuah te hnga maw ti te hna khi thinphannak hna ka nei. La si kho lo ngai mi khi si cu si. La cu pali cung kal le cu ca cun vai ah atu tiang ah cun Min Aung Hlaing te khuaruahnak ah cun anmah a pakhatnak ka chimmi kaltlang kha an i tim pek ko. Cun a pahnihnak khi mipi nih le khang kho bak lo hi hna ralkap hin i chawnh ding um lo timi hi an van chim cio mi cu si le cu caah cun a kal kho cemmi cu a pathumnak hi ralkap hi hrawk lolo i a thar in Zeipaoh hi phunghram zong siseh, ralkap zong siseh, Kawl miphun le tlangcung miphun zong siseh, a thar in zeitin hlah kan umṭi khawh la timi khuaruahnak hi kan kal te la ti hi cu kei cu ka ruah deuh ning si. Vai vai cu te Cun atu nai na van timi civil war tak na van timi kha. Sorry. Poi la poi la. Ka ruahnak ahcun anmah an i tinhmi ahcun September a si. Nai ka zum rih lo. Kan Covid zong ka zoh. An hriamnam neihmi zong ka zoh. Asinain tukum chung hrim ah ai thok lai tiah ka ruah. Kha midang van i Koi keimah van van thlak duhmi a van holh ta ṭhan rih ning lo mu. I mipi lei biahalnak mipi lei response te zong hi ka van zoh pah i hika ram chungah hin ral thawhnak civil war bantuk taktak va chuak si law CNF hi ram Chin ram pin lei ah khin hernak tiang hna khi nan va kal ve te hnga maw nan va ral nan va tu tu ve te hnga maw Chin ram ca lawng an man an cawl lai khi pin hna khi khi tiang hna khi ta nan khi pin hna khin te kar nan hlang ve te hnga maw timi kha pakhat si. Cucun atu hi kanmah Vaurawng group i kan au mi hi nangmah na van chim bantuk nan herh cemmi cu hriamnam si ti kha fiang. Rawl zong nan herh ko, thil pawl zong nan herh ko asinain nan van chim lengmang tikah hin aho zong nan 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 herh cio nan chim tikah hin hriamnam hi a herh cem ko. I Vaurawng nih hin biatak tein hriamnam tlamtling dawh nan neih khawh nakhnga dingah hin kan theih tawk chuah in kan au ve. Cun a ṭan zong an kan ṭanpi. Mipi zong nan kan bawmh ngaingai i nanmah lei hin teh hi bantuk zawn ah hin cun nanmah lei kam kan lawmhnak bia nan van chimmi ngaingai zong khi official ngaingai khi a um lem lo tu ah hin kanmah sin tu an chim le kan nih khi cu ngai ti cun a karlak minung kan si. I hiti deuh hiti deuh in van cawl cang u law tlamtling deuh hnga. Hi tiang cu nan, nan tuah ve ding hrimhrim si ti bantuk hna khi teh na van kan phut mi hna khi a um maw? Atu ah hin a khua in cucun pumpak in tangka tampipi a van thawhmi zong kan um len cang. Voi hnih voi thum ai nolh len mi zong kan um cang. Asinain voi khat hmanh hiti CDF CDF Khrihfabu thawhbu hrawnghrang ai rin i zaanghlei a cawi lem lomi cu mi hi zakhat chungah 70 cu kan si ko rih. Hiti i zaanghlei van cawimi hi zakhat chungah 20 hrawnghrang hrawng kan si rih ti kan hmuh ning si. Hi zawn ah hin na van kan chimh khawhmi ruahnak na van kan cheuh khawhmi na um hnga maw ti kha ka van hal duh. A pakhatnak simi kha van nan let hmasa ning law atu i khi CNF nih Chinland a pin le ah raltuk nan tel la maw? Nan van timi ah khan atu i ral kan do la kan ti tikah hin kan chim lengmang mi ṭheo kanmah CNF lawng si loin ram pumpi in doh kan i timh tikah ram pumpi in cawl kan i timh tikah a herh ning in khi raldo dingah ṭha tein policy kan nei. Cu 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 cucaah cun kanmah lei zong nih kan timi cu a bik in Sagaing Taing thlanglei Magway Taing dihlak hika zawn i cawlcanghnak ah cun kanmah CNF nih kan telpi hna lo cun PDF anmah lawng cun an ral zong chia sual lai tiah. Cucaah cun Chin State ka van ti. Cukhawh cun atu nai ka van chimmi valley pawl Kale Valley, Kankaw Valley, cucun Pungtawng Pungya hung si colh. Pungtawng Pungya in vei Pungtawng Pungya a tlangkam a ummi nan van theih khawhnak ding ahcun atu i Caw hi ti bantuk Minkin Zimmapi hi ti bantuk in mawl i tlanghram pawl a hong ummi khi tiang khin a van um le a chung lei tiang khin cuticun training zong kan i pe cuahmah. Cuticun duhsah te khin kan van build up thluahmah le cucaah cun herh ning khin khi kanmah kan Chin lenlawng vei liberated van tuah khan kan him kho lo. Cucaah cun a dihlak ning pi lawlaw khan vai khi hi ralhrang a dihlak lawng in a ci kan hmih hna lawnglawng ah kan Chin leng kha a hung him kho dingmi kha si. La cu cun kan i tel lai. Herh ning kan i bawm lai, kan kal lai. Cun atu nai ah Vaurawng zunthil nan ve mi kong han pehtlai in se atu nai zong nan van chim la hriamnam lawng nan kan ti ti kha se le eledin zong tiah atu hi er ahcun ral kan tho lai caah kan pawre zong in ral kan tu la kan ti bak ko. E Cun hmasa deuh va ka van chimmi tutan hi a dihnak si cang seh kan ti lengmang mi hi raltho hi independent kan hmuh ka nihin ding ai thok le hi ram chungah tutan hi cu raltho i lim cang seh. Kan hei duhnak cu tutan ahhin ralcam simi ralkap nawlneihnak ralkap uknak hrawk dih sehla kanmah kan duhmi taktak in i hruai khawhnak ding in chuak lang kal sih. Tutan hi ral dih vai kan thawh dihnak siseh kan ti lengmang mi cu cu kan van chim duhmi te cu si. Le cu bantuk kan tuah la kan ti cun kan thazaang um ek in Kan thawh hau. Cucu kan tuah khawh lawnglawng cun ram kan ser ram kan ser dingmi khi a hung a hung kal dingmi khi si. Le kan hei chim lengmang mi tutan ah zaanghlei caw in thil kan ti khawh a si si ahcun Khi a pin lei khi cu ramsernak cang lai. Khi tangka zong a pam tuk ral ruang i dih hi. Hriamnam ruang i phaisa dih zong hi a pam tuk. Ṭhanchonak, ram ṭhanchonak, miphun ṭhanchonak ah hman lo i a hi a hriamnam i tangka kan hmanmi zong a pam tuk. Cucaah cun tutan hi zaanghlei van cawi si law biacah kan duhmi hna cu ral thaw hi dih bak seh. Cuk khawh cun kan phaisa kan neihchiah kan miphun ṭhanchonak kan ram ṭhanchonak ah kan van hman khawh hna hnga. Le cu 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 biatak tein vai khi van chim khi bia cah kan van duhmi hna cu si. Le tutan ah hin cun hriam le nam kan ti maw? Hi hi thawhbur phaisa chuai dih sala hi pin in cun ram sernak taktak miphun sernak taktak ah kan chawva kan neih che kal cang selaw kan kalter khawh hnga. Kal cang selaw ti zong kha kan duh fawn ti kha tlawmpal van chim ka duh kai lawm. Van nolh ta ka van duh rih i atu na van chim i a van fiang ngai ko na khan atu ah kan miphun chungah atu bantuk kan thil kan tong cang ko i hi hlei hi hlei hi a biapi mi um lo a donghnak zong siseh na van ti cucun a biapi taktak kan kan i bungh cek ding kan thap cek cek ding si na van chim kanmah le kap zong cun kan chim kan i chim siak ve nanmah le kap zong nan i chim siak ve na van langhter mi a fang fiang ko nain mipi zeimawzat hi atu kanmah nih kan kan tah ve ning ah hin hriamnam ca zong ah minung tampi nih dollar thong thong in an chuah i meithal ca zong an thawh vanral vennak an thawh CDF ca zong an thawh CDM ca zong an thawh Khrihfabu nih emergency fund ca zong an thawh ṭhiamṭhiam an thawh viar. Cucun atu COVID ralvennak ca oxygen ca zong an thawh i zaanghlei cawi cu an cawi ko. I asinain zakhat chungah 70 hrawnghrang cu atu ah hin ai theihter lo bantuk a ummi hi kan um ko rih. I hi bantuk i hi bantuk minung hi bantuk i van van chuah langhter khawh nak hnga dingah hin zei bantuk strategy dah kan van hman ti hnga? Aana taktak van i hman awk le ṭha ṭung lo i zeitindah kan i ti hnga ti hi ruahnak na van kan cheu kho hnga ma ti te kha ka van in ka van hal duhmi cu si. Nangmah ruahnak cheuhnak te kha nang hi hi bantuk le hin ruahnak kan cheu tawntu na si. Siang kai ṭi dong kan rak si. Na ruahnak hi practical in kan hman khawh lengmang mi si tikah khan ka van bochan pah ngai le ka van hal ka van hal mi si. Si. Minung cu ai pehtlaimi viar kan si hna le. Ramleng lei nih kan i bochan hna. Chawva an nei. Thil nan tuah khawh. Asinain atu cu kan dirhmun cu do or die dirhmun ah kan dir. Cucaah cun ramleng lei nan cawl lo cun ramchung lei kan cawlter ko hna lai. Khat le kam ka van chim duhmi cu minung kan i pehtlai dih. Biatak tein kan cawl lai tikah kan ṭhut ko ah khan cun ṭhu thiam loin kan cawl hau ko lai. Ka duhnak nan van thei kho dek maw? A fiang ngai. Kei cu kai fiang ko nain ai fiang lo mi. Khatiang lawng kan siseh, khatiang lawng kan siseh. Aza aza. Keimah pakhat te. Na a tuan deuh i siabawi a van halmi a van lehmi a number pakhatnak kha. Atu kan CNA zong siseh, CDF zong siseh, tuan deuh ah an rak chimmi Federal Army timi kha rak chim lengmang si. Naypyidaw le hi ralhrang pawl an um hmun a lianhnak hmun pawl Kawl lei in PDF pawl nih an cawlcanghnak ah hin kannih tlangcung hriamtlai pawl CNA pawl hi i tel ve in Federal Army timi ah hin uh, um khawh a si ve lai maw timi te kha mah kha uh, zapi zong nih theih kan duh cio lai dah ti ka zumh. Mah kha te kha na kan leh khawh ahcun ṭha ngai hnga. Si, uh, Federal Army timi hi atu ah dirh in tuah khi si lo. Vei ah hi ralhrang kan doh khawh hna hin ralkap hi kan ti hnga maw security sector reform kan ti le khakha tuah ah khi kan ti tikah hin aw kan ṭih cemmi cu vei ralkap Atu bantuk an lungputmi ralkap an nun ti lo nak hnga ding ralkap thar siam khi si. Le khi bantuk siamnak ding ah khin bantuk siamnak ding ah vai federal army cu kan herhmi cu si. Le nihin ni ah anmah NUG lei i an hruaitu pawl zong an kan timi cu Hi ralhrang pawl an khep tiang va laknak ding ah hin PDF kan ser ve la. PDF hi rawn i a ṭhuatu ding si hna selaw cun hi hna pawl kan tei khawh tik hna zong i security sector reform federal army ti kan ti tik zong ah hin hi kan PDF nih hin khi kusapi seh IO seh ti khi an lungchung ruahnak cu si. Atu um cuahmah mi Min Aung Hlaing le a minung pawl hi cu an chuak ṭaw cikcek lo ahhin cun a ngah bak lo. thluak ṭawl maw fawi deuh hnga maw umter lo lolo hlah a fawi deuh hnga tiah khin umter lo lolo ah hina pawl an thluak zong ṭawl khawh ding an sala lo a ti khin an ruah mi khi si ko cu le zeiruang te cun an bawi le pawl an cu sipuai interest pawl khi pawl vialte atu i Min Aung Hlaing ralkap ralhrang pawl i an i institution an i vei ning hi ralbawi tuannak ding ah a nuam taktak mi khi si. Neihchiah lei ah siseh, zei lei ah siseh, business lei ah siseh, a ti ti awk an ṭha lo. Cu ruangah cun vawleicung minthang cemmi Harvard University chuakmi millionaire maw an tam deuh hnga DSA sianginn nih a chuakmi millionaire hlan tam deuh hnga ti tiangin capo nin ti le percentage in tuak ahcun DSA in chuakmi millionaire an tam deuh la ti si ko. Khap pawl bantuk institution pawl vialte ka hrawh piak dih. O khakha security sector reform kan van timi hmailei kan van kalter te dingmi cu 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 khat lei kam in a fawinak federal army kan rak ti lengmang hi a rak si ko. Khan na ṭhut lio ah mucaka zawn te ahcun atu PDF pawl hi an va tam tuk te lai va si kaw Kawl ngian cu ti lengmang khal le kan si fawn. Tikah khi ralhrang pawl khi an ci khi va hmih cikcek hnu ah an thinlung kha i thleng zau in kannih tlangcung mi caah khan kan covo kha a hnu deuh ah kan ceih te lai ti bantuk thlan bantuk ah khan kan kirpi sual hna selaw mah cu tikah cun zeitindah kan si te hnga mah kha kha teh nan phang maw timi te kha. Kan phang riamal le atu tein kan thok cang. Hi hna pawl he rian kan ṭuan ṭi lai, hi hna pawl he kan dir ṭi lai kan ti tikah hin biahren-nak lo cun ngah bak lo. Le cucu cu biahren-nak zong cu charter an ti le van tuah cuahmah cu si. Cucun atu ah kan pu Dr. Lian Hmung Sakhong te pawl ani hna cu Federal Radio Wanci kha van si colh le cu bantuk chuah tikah hman ding colh dingmi tiang khin tawlrel cuahmah cu si ko hi. Na kan i lawm. Kha Putling Putling a ṭhu lo ma si a van chuak ta ma si. Hal ding ṭha ṭha ani pasui sin ah hin hal ding ṭha ṭha he tampi a um. E kan hal khawh lomi ahcun kanmah kan sung mipi zong kan sung lai e. Comment zong kha van rel deuh u law. Anih cu kan theih duhmi kan halmi paoh kha a neitu si. A theitu si. Le Hal awk kan theih lo zong ah ti Pu Mawi. Amah nih khan chim ding tampi a kan neih ko la. Si. Makha van ṭhua ṭhan te ko seh. Minute pahra te lawng kha a chim le mu. Sia halok kha van van tam liangluang ko nain direct kan herh deuhmi tete kha kan van focus deuh pah ruang zong kan si. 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 General a general tukmi pawl hi zapi cu atu ah hin kan nih Vaurong nih kan aupi mi Vaurong nih kan kalpi mi ah hin hi a general tukmi pawl media zaran nih an kalpi mi theih i nuam theih i nuammi ngaih i nuammi sawhsawh kha kan i kan aupi lo kan i cu kan bia ka khat a chim ah practical ah thil pakhat a chuak colhmi bia hi chim kan i tim le cu ti a kalmi kan si kan i cu mi angkizal a pur bak mi kan si cun mi thingkuang tone tiang a kau bak mi kan si cun mi bank account an saving account tiang a va bih mi kan si ya a herh bak ruangah khan cuti i tlang au mi kan si i tlang au timi cu a herhmi bak au mi kan si au sawsawh mi kan si lo source pakhat sinin au awk um mi kha a au mi vaurong tlang au phu kan si media kan si lo kan i cu mi nih tampi hong kan view hna seh ti a kawl mi popularity a kawl mi kan si lo view thongkhat thonghra neih nakin minung pakhat nih dollar zakhat a chuah kan duh deuh cucu kan i cu kan au hnawh chan si. Le cu cu kalmi kan si i atu ah hi tiang tlang kan aunak ah tu tiang ah hin dollar zong tampi a chuak cang. Tuzan ni zong kan ruah lo leng in New Zealand lei in minung pakhat in dollar thong hra hna a van chuah ti kan theih kan lawm taktak. Cun kan hnabei lengpi in van ralvennak zun khat tal cu kan van chuahpi hrimhrim lai ti zong kha an kan promise tikah khan vei kan i lawm taktak. Le kha bantuk kha kan nih Varong tlang au phu nih hin kan dir hnawh chan le kan au hnawh chan zong si. Popularity a kawlmi kan si lo. Bianuam ngaih nuam sawsawh a chimmi kan si lo. View tampi a kawlmi kan si lo kan nih cu. View tampi neih nakin dollar tlawmpal a za maw a thong maw a chuah kha kan cu kan duh deuhmi si. Cucaah cun kha bantuk lei ah khan kan cu thazaang a chuah deuhmi kan si caah khan hi hi zawn te hi kan van focus deuh ti zong kha a zohtu, a theitu, a ngaitu, a chimtu, a reltu, comment a petu tiang zong nih khan rak kan theihpi u law media kan si lo kan varong media kan si lo tlang au kan si ti zong kha ka lak van chim than ka van duh i ika Dr. Sui Khar hi hi bantuk le hin ani cu ruahnak tampi a neimi si i keimah pumpak hi amai siang kai ṭimi kan si i siang kan kai lio ah hin pakhat te van chim ning lo ani hi mi capo a si mi nuam a si hoi ka bo hin joker tina kan ti ton luk cun ai tel kho zei poh khan ai hmang kho ai tel kho i a si i asinain a chimmi ani cu a tak in a tling dih a chimmi hi capo i bantuk a chimmi zong hi a taktak in a tling tawn an rak ti i voikhat Malaysia kan um lio ah refugee timi Malaysia hin voikhat hmanh kan rak thei bal lo. I amah a rak ra i refugee kongkau kha Rohingya Muslim pawl ca i an rak tuahmi te kha kan rak capo bantuk kan rak chimh. Cu ahcun a rak chimmi cu ah refugee kongkau hi ah ruah a phu Malaysia nan refugee hna sok khawh si men ve men ko lai dah kaw kan van i zuam hnik lai a rak ti i zapi nih cun cubang hna cu a si kho lomi rumro an rak ti i kei nih cun hi Dr. Sui Khar nih hin bia sawsawh a chim bal lo capo a chimmi zong hi a tak in ani cu a cang tawn le zoh te hmanh u bia a chim rawhmi cu a tak in a tling tawn zoh ti zoh te u ka rak ti hna ka philh lo mah kha le a rau lo kum khat a rau lo Malaysian refugee kan van sok kho i kanmah cio zong hi kan rak phan cio i ram ṭha ṭha ah Malaysia in tampi kan i check khawh viarnak hi credit pek awk hi ti ahcun atu i CHRO kan pa le kan u le hna atu Dr. Sui Khar anmah nupa mu hi hna hi cu kan miphun kan ram ca hin cun ki a hna taktak a kan pemhpiaktu Pathian thluachuah don khawh kan don khawhnak hnga ding i Pathian a van hman ve mi hmanrua khi an rak si hrimhrim ko ti hi keimah pumpak nih cun tette ka khan khawhmi hrimhrim zong khi a si. Amah zong hi a ruahnak tampi a kan cheu khomi si. Biahal zia kan thiam lo ruangah hin tampi hi kan sung men lai. Cucaah cun atu lio kan dothlennak kongkau siseh, cucun mipi zapi kan ṭanrual khawhnak hnga ding zong siseh, tampi a kan chimh a kan ruah khawh dingmi hi a biapi ngaingai. Atu keimah pumpak nih van chap chih ka duh rih komi cu tuan deuh a chimmi kan lungfah a hau timi kha Pu Lian Uk zong nih a chimmi nai i Pu Lian Uk upat peknak kanmah Khrihfabu nih CBMC Khrihfabu nih Washington DC area le Chinmi hna nih kan tuahmi ah khan chim zong kan chim. Pu Lian Uk nih rak chimmi cu kan lung a fah lo ahcun ramca miphun caan i pek khawh si lo rak ti lungfah a hau a ti. Atu da Pu Sui zong nih a van chimmi ah khan kan lung hi a fak tawk cang ti. Kan lungfahnak hi a ne a phan cang. Donghnak a phan cang ko i hi hi ruang ah hin teinak kan hmuh cang ko lai ti zong kha a van chimmi hi kan ah khan kei ka van hmuh ning ka si. Asinain kanmah zong lungfahnak bak varong zun thil cu ka lungfahnak bak khi aupi mi kan si i a lung a fak sisai lomi kan tam tuk rih tu ah hin a ka lo a mitthli men nih a ruanter men ko lai ka lung a fak ti so men ko lai asinain a lung a fak taktak lomi an tam tuk rih. Zakhat chungah 25% hrawnghrang lawng hi a lung a fak taktak mi an si i kan ram kan miphun nih hi tluk i a tem a tuarmi cungcang ah a lung a fak taktak lomi kan tam tuk rih ti hi kei cu ka hmuh ning si i hi zawn te hin ruahnak van kan cheu ta seh ti ka van duh. Biahalnak si lo ruahnak cheuh ka van dingah ka van sawm. Uh, vai ah Pathian nih hin vai timing an kan siampiak cio miphun pakhat cio hi. E CNF kan rak thok ka te hin khi cheukhat upa pawl nih hin ram sifak tuk miphun sifak tuk kan si kan sifak tuk zeitindah ral hna cu kan va thawh khawh lai kha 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 an rak chim pengmi rak si. I thluachuah hi chelchel cun muichia pi kan hong tawn in ti le blessing in disguise ti seh le mirang holh cun. Ruah lo pi khin atu nai a van chimmi pawl vialte Dr. Bawi na van chimmi pawl vialte kha refugee hna khan atu bantuk hin ramrum ramṭha kan van phan ko hna le ka ti tawnmi hna cu kan Chin state cu a sifak lai nain kan Chin miphun hi kan sifak ti lo teh. Pathian nih hei tluang cu hi i atu hi bantukin kan um cuahmah lio ah Pathian nih thluang kan chuah mi hi khuaruat hna usih law kan biakmi kan Pathian hrawhhralh in kalpi in kan timhmi cung zong ah hin khua biatak tein ruat hna usih law. Cun atu bantukin ramrum ramṭhawng kan phanh khawhmi zong hi a zei khi hlah an kan ti duhmi si hnga ti zong hi ruat hna usih law timi khi biaknak lei in van chim ka duh. Cucun khi kan i fiang ngai lai. Cun a pahnihnak ah cun ka timi hna cu kanmah tlangcung hramlai bu sinah nihin ni ah thil a chuak cuahmah mi hi a cheukhat nih mipi an paam tuk an zei tuk hei ti pawl kha bia an chim le nihin ni ralaitu mi hi mi hlan si ralhrang le mipi an si. Ralhrang le mipi an i tuknak cuahmah lio hin khoika hlak kan nih kan dir lai. A karlak a dir nga lo. Ralhrang sin maw kan ti lai mipi sinah. Cucu fiang tein i thlek hna sih. A karlak a dir nga lo. Nihin zongah ramṭha ramrum ah ummi hna kan Chin miphun zong nihin ral lio ah hin a karlak a dir nga lo. Ralhrang re maw na ṭanh lai? Maw miphun caah rianṭuan na ṭanh lai? Cu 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 bantuk i kan dir lo a si si ahcun Pathian nih thluang kan chuahmi hmanh an kan lakpiak ṭhan lai. Bible ca ṭha tein rel law Pathian nih thluachuahmi a lakpiak ṭhanmi hna an um ko. A fialmi hna an tuah lo ah a lakmi hna tampi an um ko. Khakha biatak tein van fiang law ti kha ka duh. Kan miphun ca, kan ram ca, kan biakmi ca, nihin ni ah ral thawh cuahmah mi ah hin vawlei thil lawng si lo hih. Biaknak lei thil tiang si hih. Ce, cu tiang ka van chim lai. Kai lawm. Ce. Kan i lawm. Siseh keimah seh Australia lei update atu kan van ṭhut cuahmah lio ah khan aw makha hlan te ah Dr. Sukhar Pu Sui na cung kan i lawm. Malaysia in a rami vialte ramthumnak ah a rami vialte nih CRC thei lo kan um lai lo. CRC khi Malaysia i Jalan MB a ummi CRC khi kan rak nei lo i Dr. Sukhar le a darling an nu Pi Jenny an kan tlawn lio te si i cu ahcun san ṭha lo cun kan si kho ne lo hi teh ti kha kan rak chim tikah an nu Pi Jenny nih cuti i a herh ko a si ahcun tiah a zal chungin ringkit thonghra a rak kan chuahpiak i a thaizing in CRC khi rak kawl a si i CRC hmun khi rak hlan a si timi te kha Malaysia in a chuakmi paohpaoh nih cute cu kan van theih awk ah khan atu chun hi amah a kan telpi lio te ni ah hin ka van chim duh ta mi si. Australia update atutan tlangaunak i ka van luh lai te ah khan Pastor Reverend Bawi Cin nih phone a van ka chawnh i camp i a ummi hna training a kai cuahmah mi hna caah CCCA Australia nubu nih sia le vok kan thahpiak hna tiah a ti i Australia dollar 2000 ka sinah an van chiah. Thaizing in camp lei ah keimah nih ka hei kuat colh te lai timi kha update ka van tuah ta duh. Kha kai lawm. Thawngpang ṭha. Sia le vok he tlung ko lai he pasui ven. Ah, kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Oh. Vai ah 300 hrawng atu ra lai dingmi zarkhat zarhnih chung ahcun 300 hrawng tinṭan pakhat tuah kan timh le cu kan tinṭan onnak ah zei tal kan nei la maw kan van ti cuahmah lio ah Australia lei vai CCCA nan van ti maw nan min cu ka van thei kho lo cu nubu cungah khan tampi kan i lawm. Keimah pumpak zong kai lawm taktak ti kha van chim ta ka van duh. Kai lawm e. Blessing timi cu ai dawh lo nak zong in a ra na van ti mi te kha ai dawh lo tak mi nih keimah nih ka van phuan le a hmaan bak ko he. Se se kan rom tuk ma kha kan nih Chin mi Laimi hi fak deuh i chim hi a hau ko. Solomon pu atu ah ralbawi Solomon hi khatlei kam ah atu ah hin media dang he bia an ruah cuahmah i tuan deuh kan hnu zarh ah khan a kan chim i a fianghlang deuh khin a chim ruangah khan kha khan ah an ti i atu camp ca i nan eidin dingmi ca khan sia le vok a van in phahmi hna kha rawlhrawn voikhat sawm can ah kan ralkap pawl dihlak voikhat rawlhrawn rawlhrawn sawm can ah tiah khan sia pakhat thongkhat vok pakhat 500 tiin kan ti i khakha thong thonghra tiang cu chuak rua dah ka ti kai palh lo ahcun ka van fan van van rel deuh a hau le khakha a biapi ngaingai mi si nan herh tuk mi zong a si fawn i hi bantukin detail deuh in a te seh kan ti ko la cu mu ko la van hlan lengmang hau ko i a te seh deuh kan chim lo cun zapi hi bia ngaih hi bia hi kan ngai khem ar ko kan ngaih le kan tuah hnga dingmi kan thei ti lo le cucaah cun hi bantuk kan pa le nih hin nan nih cu a herh taktak mi nan si ko caah khan cu kan herh kha kan herh cu nan ti ahcun hitin kan si la nan ti hi nan chim pah khi a hau ko cu lo cun ar ko in bia hi kan ngai le a va dih men tawn. Le kan nih cu Vaurawng group hi ar ko biangai biangai mi pawl ca i a au mi kan si lo. Ka bantuk caah caan pek kan huam caan pek kan i siang ve lo. Kan nih cu practical taktak i a tuah hnga ding mi pawl ca i tlang au mi kan si i cu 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 ruang cun kan caan zong kan pek ve. I larnak popularity kawlmi zong kan si lo. Cucun kha ti bantuk i a thli lei kap i vaurawng zun thil timi vaurawng zun thli si lo mu. Mi cheu kan vaurawng zun thli in kan ti piak le zun thli kha um ko. Zunthli cu a din deuh. Zunthil timi cu thilri bak khi si. Le thilri kan chuahter lo ahkhan cun zunthli timi cu bia le thli chaw a kal i ngaih nuam, theih nuam, lunglennak te hna le zeimaw ngaih nuam ah khan a va cang kho men. Nan zunthil timi cu a thilri bak kha a bik in ramleng ca cun a chawva bak khan tangka bak khan a chuah lo si ah khan cun minung na si lo ka ti ti ko. Lai holh ah mi ah mi bon lo, sa a pangtar lo. Atu bantuk zaanghlei a cawi lomi hi dothlennak ah zaanghlei a cawi lomi hi cu minung ah cazin ah relhmi nan si lo kan si lo ti kha kan aupi pengmi khi si. Le atu i ka bantuk i Australia nih thazaang nan van chuahmi zong kha Vaurawng group min zong kan i lawm. Kan i lawm ve mu. Miphun min zong kan i lawm, CNF ca zong kan i lawm i Vaurawng group min zong in kan i lawm i khua dang ka dang cio zong nih khan CNF i training kai cuahmah mi hna atu zahan ah an chim ko kha mirum rum dawh mirum rum duhtawk ding ei khomi dawh an kal ciam an kal le ramtang ah titen khua an sa le banluang bak an phomh le an ei ti ko kha an ding ti ko kha an hrawp ngo banluang ti sop bak an hrawp ti si khakha hmun cheu an si taktak mi si khakha Cu tluk cun miphun zaram ca in harnak an tuar hna i cu i kan nih cei ko i ramleng i kan duh paoh kan ding kan ei i cahuar kan um hi cu ai ai balance bak lo. Cu khua rak ruat cio ko u. Hi kan ralkap hna miphun zaram ca bak i hiti ai pemi hna ei lo ding lo i ṭam hal tuk kan chiahmi hna hi cu a fair bak lo. Pathian hna zong kan tla lo cucaah cun i bu pakhat nih Khrihfabu pakhat nih voikhat tal hi cu rawl hrawn sawm ko hna usih. Sia le vok kan ti ahcun thongkhat le zanga dih lai. Vok kan than ahcun zanga dih lai. Sia kan than ahcun thongkhat dih lai. Hi cu rak ruat cio ko nan homework cio kan homework cio. Miphun mi min in a bia kan ram leng a chuakmi kan dihlak kan homework a si ti kha kei zong nih lunglawmhnak chim pah in ka van chim chuh duh ve. Kha van si ta seh. Pungmoi nama kudah caan ka van piak than ko. Seh. Uh, si, tuzaan hi a sunglawi tuk i kannih Vaurawng Phuhlam group hi fak taktak i bia chim tawnmi kan si. Ni kan chim thluahmah lai i a celh nih celh, celh lo nih celh lo ti kha si. Hi atu hi uh, kan caan zong hi hon tlai pah thluahmah cang caah hin kanmah leikap ah biahalnak phun kha cu kan van tuah ti lai lo i i amah Dr. Sui Khar nih kan Pu Sui nih a siaherhmi amah duh tawk in caan van hmang ta seh law cucun dongh lei ah kan kal lai. Si, bia chim ka duhmi pawl kha nan biahalnak ah khan a van i tel dih cah khan tampi biachim ding zong ka nei ti lo. I atu nai i kan van chim ṭheo khan pakhatnak ah cun tutan atu bantuk caan ṭha hi kum 70 renglo a simi ah um ti um balmi si lo caah hi caan ṭha hi kanmah Chin miphun zong nih i lak thiam in kalpi kan timhmi si. Cucaah cun hmasa deuh zong ka van chimmi herh ahcun kan paw zong kan i rel lai i chuak lakin hi dothlennak hi hi ralthawhnak hi teinak kan hmuh ding tiang ahcun pore in kan kal lai timi kha van chim kan duh hna. Cun a pathumnak ahcun khi thil khi a kenkip in kan zoh i nihin ni ah hin cun Mipi dothlennak cu mipi dothlennak ah thlen hauh tikah nihin hi mipi dothlennak kan dothlennak hi mipi dothlennak kan kal khawhnak ding lam zong hi a si. A caan zong si. opportunity zong si. I cuticun ramleng lei chim hlah ramchung lei minung zong hi biatak tein an cawlcang. Cucaah cun ramleng lei hi cu hi nakin ramchung lei i ummi an neih lo chun in an cawlcangmi pawl an si caah hin cu zong cu van i zoh chun u law ramleng lei zong nih biatak tein van cawl hnik u. Mipi dothlennak ah kan kalpi cang hi. Cun atu tan hi a donghnak si ko lai. Tutan i kan tei lo ahcun atu ka van chimmi hlan hlan deuh ka van chimmi Min Aung Hlaing nih a kalpi ahcun a duhmi tlang lak i kalpi khawh ding a si si ahcun vawlei dongh tiang ralkap uknak in kan uk lai. Democracy si fawn lai. Election cu tu peng fawn lai. Ralkap le ralkap a bawmtu hna nih an tei peng fawn lai. Cucu kal cu an i timhmi si. Cucaah cun atu tan ah kan tei lo ahhin cun future kan timi hmailei timi khi a um ti lo. Cucun tutan ahhin cun kan thazaang um in kan chuah hna sih. E khatal kama kan mah Chin miphun lawng maw si hlah. Kan van chim cang kha. Tutan hi to ko a Kawl miphun ral tho bal lo mi zong cu ral tho a voi khatnak si cu. AJ lio ah sangakchia pawl rak tho na sangakchia nih khan mipi an ai aw kho taktak lo. Nihin ni cun mipi ai aw mi taktak hna nih dawh ral an thawh lio si hi. A pathumnak ah hi ralkap hi ralhrang pawl hi nihin ni caan hi khi vawleicung i new global order a hung chuak thluahmah mi bak pah in an kal tikah vawleipi zong nih an kan dirpi hi. Cu kal lio ah kanmah nih caan ṭha kan lak ve lo si kho bak lo. Cucaah cun atu lio nak caan ṭha hi caan ṭha kan nei ti lo. Atu lio caan ahcun a herh ahcun kan paw zong kan i reh lai. A um ek in kan cawl lai. Cuticun kan tilawng ah hin kan future kan hmai ra lai dingmi kan caan hi kan future taktak a um lai. Kan Chin mipi hi kan him lai. Kan Chin miphun hi kan ser khawh lai. Kan Chin ram hi kan Chin len hi mi hna nih hngar ding tiangin kan ser khawh lai. Cucaah cun khi a donghnak ka chim duhmi cu kha nihin ni thil um cuahmah mi politics hi nangmah nih interest na neih lo zongah amah nih interest an nei hi. Cucaah cun kan dihlak in i tel cio hna sih. Kan dihlak in kan zaanghlei cawi hna sih. Cuti kan tuah cun teinak timi cu kanmah ta bak midang ta si kho lo kanmah ta si ko ti kha chim buin ka bia ka donghter kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan ah mipi a kan zohtu vialte tuzaan Dr. Sui Khar nih a kan cahmi tutan kan ral dohnak hi a donghnak a si lai. Cun ramchung raldohnak taktak hi September ah thok ding a si nain kan dirhmun zoh ah kan thok khawh rih lai lo. Asinain tukum chung ah cun ramchung ah raldohnak pi biatak tein aa thok cang lai tiah tuzaan ah a kan chimmi kan theih i cu raldohnak taktak biatak te raldohnak chung kan luh hlan ah kan hriamnam kan sersiam a hau, kan harter a hau, kan ṭhatter a hau. Cucaah cun zan fate i vaurawng nih kan aumi vanlawng kahnak cawknak ca phaisa a tho lomi vialte nan rak thawhnak lai kan in nawl ṭhan ko hna. Hriamnam dang zong tampi zalh a herh caah caan fatin tein hriamnam kan zalh khawhnak hnga ding caah phaisa kan hmuh khawhnak hnga ding caah hika Vaurawng tlang aunak hmun hin kan rak au zungzal ko lai. Bia a theimi, phaisa a pemi nan cungah kan i lawm. Bawipa Pathian nih let tampi in thlaw in chuah hna seh. Tuzaan a kan zohtu mipi vialte tuzaan i hika a ṭhumi hna nih kan dihlak in bye bye kan in tuah hna i thaizan caan ah program ṭha taktak in hika hmunhma ah kan i tong ṭhan hna lai i hmunkhat te ah bia kan i ruah ṭhan hna lai ti kha a donghnak bik ah ka van chim ta duhmi siseh law nan di A donghnak a donghnak pin le ah khan pakhat te van chap chih ka van duh rihmi cu hi mi a zohmi hi kan i kan zoh caan zong ai khat lo caah khan a ra laimi October August thla ni 21 zan ah khan Vaurong Paihbuan timi kan miṭhawng pawl hmang in CDF a bik in atu i kan dothlennak caah khan atu ah hin hriamnam caah siseh van ralvennak caah siseh biatak tein fund raising kan tuah i CDF hi an i bawm dih ko na hna in CDF ca hin chambaunak tampi thil a um. A bik in atu i paih kan paṭhawng pawl hi cu CDF nih an kan herh cem an timi hi miakpi kan timi atu MPG an timi khi si i khi bantuk khi cawk piak kho hna usih ti kha kan duh caah khan paihbuan kha ser a si i August thla ni 21 zarh khi a si lai. Pakio ai thongh zan a si. An kian kha Pakio cu a tlai deuh. A pa Pakio ai thongh hlan deuh ah khan mah hi a dih dingmi khi si. Le khi zan khi cu biatak tein khi zan ah khin cun pay per view a si zongah zei bantuk i chawva kan dih kan lio kan heu ding so khan khoi ka hmanh kal lai lo. CDF support nak ca kal dih ding si caah khan kan paṭhawng pawl biatak tein an thazaang dihlak in a herh ning paoh kan cawl lai in ti aho he paoh kan i pai lai in ti zei kha kha te te lo biapi lo kan kan celh ve bak lo caah khan a zei te paoh un kan i pai lai an ti cucu vei i ngaih ngai ding zong khi si paṭhawng taktak kan miṭhawng pawl an i cir lai dingmi cu zoh vei ah van i ngaih ngai ding si ko. Cucu tlang kan tlang an mu kan van au chih lengmang mi si i cucu ka van chim chap duh rih i cucun hi atu tiang ah hi Vaurawng tlang aunak hmang in thazaang rak chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawm. Cucun hi tutan kan Pu Sui nih khan anih hi bia ai sum deuh. Bia ai sum deuh i anih nih hin kan hmai an kan khap pah deuh lo hlah maw ti awk khin a um. Ti cucaah cun kha tiang khan cun a lungfim mi cu kan theih cang ko lai. Asinain a nai chehtermi kan um ṭheo. Ai hruhter chihmi, ai hngelhter chihmi kan um ṭheo caah khan kha bia pin ah khan van chap deuh a hau ko. Kha tluk kha tluk va fak hlei kha cu a um ti lo nain nai chehtermi, ai hruhter rihmi le ai ṭhang ai ṭhanghter duh lomi, ai hngilhtermi kan um ṭheo rih caah khan kei cu a piat bak piat bak bia hi kan chim hau ko ka ti tawn i atu tan dothlennak i a min ai ṭial lomi cu minung cazin chungah kan nan relh nan si lo, kan i relh bak lo ti kha si ko. A piat te chim ahcun minung ti awk tlak na si lo, ka si lo ti kha thei ko si. Relh awk tlak ka si lo. Na min fak kha your full name na min na min fak na ṭial tikah khan atutan dothlennak ca zaanghlei cawimi na neih lo a si ahcun na min fak na ṭial tikah khan ning na ning vazak te vaiphuhrung te min fak na ṭial min fak ṭialnak nawl na nei lo ti kha kan miphun min in mu chim kan duh. Hi tluk in thisen le nunnak in a kan challenge mi thil atun we have no future a ti. Ruahchannak kan nei ti lo. Cucaah cun hi tluk fak in kan miphun kan ram nih a kan challenge ko bu i cu i hei um sawsawh ko rih mi na si ah khan cun you don't have the right to write your full name. Na min fak kha ṭialnak nawl na nei lo. Min fak hi a sawsawh si lo. Kan min full name kan timi hi ṭialnak nawl na neihnak ding ah khan miphun ca ram ca khan a herh ning in thazaang na chuah zaang na cawi ve hau. Cu lo na full name na ṭial kho lo. Cu tluk cun a biapi mi si. Cucaah cun rak thei hna usih. Tutan min ṭial kan ti lengmang mi hi a sawsawh a si lo. Cucaah cun hi fakpi rak ruat hna usih law zaanghlei cawimi cungah kan i lawmh rual in zaanghlei cawi rih lomi cung zongah khan nan cawite ruahchannak kan nei asinain ai tim bak lomi na si sual a si ah khan cun ningzak ngaingai na si ningzak ngaingai na si ti kha ka hin fiang tein chim a hau ko le cucaah cun hi hi atu lio kan ram kan si can ning kanmah nih kan phuah chommi si lo kan ruah chommi si lo kan chim chop kan chim chommi si lo a sining taktak kha kan chimmi a si caah khan hi cu fiang tein chim ko hna usih le cucu ka van chim hlei duhmi siseh law si pumuai na kan donghnak a van kan tuah piak cang i si ka vial kha tuzan kan i tonnak le kan biaruahnak cu si ko seh law a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A biakinn hika Dr. Sui Khar miphun ram ca nai pekchanhnak vialte miphun ram ca hin tuanbia tampi na kan ṭial piak. A bikin ramleng chuak refugee pawl nih hin cun zeiti hmanh kan philh awk a ṭha lomi a hramthawknak tuanbia rak kan ṭial piak nu na simi kha kan philh lai lo i ka tuanbia a tang peng ko lai ti zong kha van chim chap ka van duh i hika Vaurawng group cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Thaizan lei ah ton ṭhannak caan zong kan nei ṭhan te hna lai. Hi kan dothlennak na herh chung cu Vaurawng group zong hi na bantuk tlang aunak hi kan pehzulh peng ko lai ti zong ka donghnak ka zong na van chim ka van duh ve. Nan dihlak tein mangṭha ṭha hna u. Thaizan lei kan dong ṭhan te hna lai. Ka mangṭha hna u lo kan i lawm tuk le. Mangṭha u. Bye bye.